padokoni bagia.
joloi lui anak komom anakmu nasi hol mari nangon dapat kudoinan nahu parsitai alus di hata podami bohama baheno tulang mabalos burjumi sosang adidai ho sinari di anak komo sosang adipai maho marhaso tanang dunga marujung ho lumino bohama baheno tulang mabalos burjumi sosang adidai ho sinari ni anak komo sosang adipai maho marhaso tanau nunga marujung ho lumino parmu nati nadi komong oh ale Tuhan apuli rohanami bino parni daina nauju moloi sai pasi pasma di damang parsinuan nahum mabalui sai pasi pasma di damang parsiduan nahum mabalui
si bahe noki hidup betolap di gogaki bakas ko di moto ama hati di panguluoni so ada nalo si bahe noki sakap ni roami sotung madele to dimi hangi aku nau di perjalanan molo dung dapot dikira dapot angoluna dumenggang pos roham dia anakmu dulu puho pasonang Dulo sahari satau sotung madele to dimi hangi aku nau di perjalanan
roham dianak mo dulok kuho pasonang kuho manggong tomato dia anak mo sa Jepang na jinana asa tibu aurawinang madulo tudolok sanggu asa tibu aurawinang madulo tudolok sanggu. Luhut mansai luhut pakilalaan dang boy terbalos dihabur juambi so manarita dai dokku so terpadu pasude pangidoammu so bolibe tanggal 10 di bulan Januari naik kembulak nama tu perjalanan aki seorang kosoku si holhi tu hawina unang setagi so jainang
tanggal 3 di bulan Januari naik kumpulan nama tu perjalanan seorang kosoku si holhi tu hawina unang setagisa jainang na burju sabar hoina soarong terbahena tangiat pengkelengmu di perjalanan hati dobe hujau dia warak mon sayang giat manian boy dapon napi narsita dilewat tuhari boy dapon napi narsita dilewat tuhari. Sabar mai kojolo bungu sinamot mi ropea matulo haolongan Tinabur hati nanumun sakota jane upen sekolah untuk Kalimantanon manungu metodi kurang padaku di pasu-pasu Tuhan sakap di rohaku saat doa tutulas pengusaha upani halo jawabku sinamot na nilehon itu hatta nunga ape boy tutu di habaraku angan-angan na di tepian maha kami korhon ngoludo di bahet tuhari mama sumasu todini damang dainang tua anak naon mau lihat tema di tuhari ya bongino di basa-basa ni ngasahat besude akarahu parsitai ngagabe yang tutu jalan maduma merdame-dame amiat kagelengmo marsadaro amar sipatu kol tukola
pohon ngoludo di Tuhani Mama subasutot di damang dainang tua anak nao mau lihat tema di Tuhani amongino di basa-basa ni lehonai ngasahat besude akanahu parsitai ngagabe tutu jalan maduman merdame-dame hami akageleng mon marsadaro amar sipatu kol tukola merdame-dame hami akageleng mon marsadaro amar sipatu kol tukola mangalului dalan ningolui nangudan lasniari saidi ulado inang asal madapot ngolu-ngolu sidapari niula benian nasa tolap digogoki pamatan kimahe usohu pikiri mangulanang markuli dang maribari dia dirohaki adong upani lojaki mono sayuri mangisa sude parngoluota saini ulape nang digelekku esok terbahagia udika bohado bahena kudaina ngapeda kaging lama tua kurang say mangapi ang kawinang marni da jolma naung hasea jala sorang parngoluonna sabar hoinang bagomus martangiang ang kiat diurupi na kaulah gelentai boy marsikola basahat matutuhan suder sak nirohan ang kiat lam sikopna di ujungna boy aduan hita bahagia niula benian nasa tolap nigogoki pamatak kimahe sohu
pikiri mangulanang markuli dang maripari dia dirohaki adong ubani lojaki mono sai huri mangisa sude parngoluota sai ni ulape nang digelekku eso terbagi audika bohado bahena kudaira ngapeda ngaging lama tua kurang say mangapi ang kawinang marni da jolma naung hasea jala sonang parngoluon na sabar howinang bagomos martangian ang kiat diurupi na taulang geleng tai boy marsikola pasahat matutuhan suder sak nirohan ang kiat lam sikop na di ujung na boy haduan hita bahagia pasahat matutuhan suder sak nirohan ang kiat lam sikop